Me tsoom no tsis noj nqaj npua no tsis yog? Yog, peb tsoom no noj nqaj npua, nqaj nyuj tsis tab txawm khiav nqaj npua. Xav xav meb tsis noj nqaj npua, tsis muaj nqaj npua tas. Nqaj ntses tsawg os. Ho nqaj nyuj ces tsis noj hab as. Lawv ib tug hab. Ib tug. Meb tsoom no noj nqaj nyuj du lug li yog? Meb tsoom no tus yawm no noj nqaj nyuj yog leej twg? Yog tus yawm no ntag lauj, tus yawm ib tsum tag nrho li no mas tuaj tus yawm no noj nqaj nyuj xwb no na. Ho lawv pab no tsis noj nqaj nyuj na, lawv pab no. Ho yawg tuab neeg mas yawg tau los ib diav nqaj nyuj li ntag. Yawm no ntag na, yawm hmoov zoo tshaj plaws li. Nyob tau ib tsum cov no tsis noj nqaj nyuj no mas yawg tuab neeg tau noj lawm. Yawg hmoov zoo tshaj plaws li. Tsum no mas tuaj tus yawm noj nqaj nyuj xwb na. Ho meb tsoom no puas muaj neeg noj nqaj nyuj no? Nws muaj tag nqaj nyuj rau sab. Kuv lus ntawm kuv qha mej, mej tsis noj nqaj nyuj. Qhov no nqaj nyuj lauj. Yog qhov no nqaj nyuj mej puas noj? Tsis noj nqaj mus. Mej tsis noj hab? Ob diav nqaj nyuj hab, mej tsis noj ces ob diav nqaj nyuj hab. Yog li mas puab tsoom no noj nqaj nyuj du lug no na. Cov uas noj nqaj nyuj tsawg tsawg xwb na. Cov noj nqaj nyuj cov ntau. Meb tsoom no nqaj nyuj, meb puas noj nqaj nyuj na? Meb noj nqaj nyuj yog. 20,000. 20,000. Còn có 20,000 thôi. Meb tsoom no meb tsis noj nqaj nyuj los? Meb ob tug noj puas yog? Peb tus noj tab lawv peb tus tsis noj, lawv peb ces tsis noj. Peb ces tias sawv daws ua ib tsum thiaj tau rau. Mej muaj peb tug noj nqaj nyuj puas yog? Tsoom no muaj peb tug nyiam noj nqaj nyuj no, cas meb tsis nqa ib tais los rau tsoom no na? Nqaj nyuj na. Puab tsoom no muaj peb tug nyiam noj nqaj nyuj ho muaj peb tug tsis nyiam. Saib yog tau mas nqa me ntsis los rau cov no saib. Puab tsoom no muaj peb tug noj nqaj nyuj no tab sis tsis tau nqaj nyuj. Meb tsoom no puas muaj Hmoob noj nqaj nyuj? Meb tsis nyiam noj nqaj nyuj yog? Peb mas nyiam tab sis mas tsis txhua lawm mas tau cas noj ntawd, cas mas tseg lawv cov qab. Ib txhia nyiam noj nqaj nyuj tab sis ib txhia tsis nyiam noj mas. Yog li cas mej tsis mus nyob tej tsum muaj muaj nqaj nyuj na? Yog nej cov nyiam noj nqaj nyuj nej lam mus nyob ua ib tsum mas nej thiaj tau nqaj nyuj noj. Kuv soj tag nrho saib cov Hmoob no puas muaj leej twg. Mej tsum no tsis muaj Hmoob noj nqaj nyuj hab puas yog? Ua cas yuav muaj ntau luaj li cov tsis noj nqaj nyuj a? Meb tsum no tsis muaj Hmoob noj nqaj nyuj hab los? Meb tsum no tsis noj nqaj nyuj hab puas yog? Tsum no kuj tsis noj nqaj nyuj hab no na, mus nug tsum pem no saib. Meb tsum pem no puas muaj Hmoob noj nqaj nyuj os? Ub, tsum no noj nqaj nyuj na. Tsum no tsis muaj ib tug tsis noj nqaj nyuj as. Noj tag nrho yog li mas meb mas hmoov zoo. Qhov no muaj ib tsum, meb tsum no meb tsis noj nqaj nyuj los? Ub, yog li mas cov tsis noj nqaj nyuj ho ntau li os. Mus saib tsum tom ntej no na. Meb tsum no meb tsis nyiam noj nqaj nyuj hab puas yog? Meb tsum no tsis noj nqaj nyuj hab? Ub, muaj ntau heev na, muaj ntau tsum tsis nyiam noj nqaj nyuj na. Mus saib tsum tom no saib puas muaj Hmoob nyiam noj nqaj nyuj hab. Meb tsum no puas muaj Hmoob noj nqaj nyuj? Ha? Muaj hab puas yog? Muaj tsawg tus tsis noj? Tag nrho noj du lug li puas yog? Cov miv miv quav no noj du lug li hab los? Koj puas nyiam noj nqaj nyuj? Ob, koj twb noj tag los. Coj nej los saib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb na. Nyob zoo na.